Эртден ашхы болсун, республика, эртден ашхы болсун, багъалы къарачай-алан халкъым. Ма бюгюн биз къарачай миллетни бешиги, ийнагъы, жомагъы эм эски эллерибизни бири Учкуланнга келгенбиз. Келгенибизни чуруму уа ма былайда аламат спорт школ ачылады. Аны магъанасы бек уллуду. Нек десенг, жаш тёлю орамлада айланып турмайын, къайдам, кеслерин аман затлагъа бермейин, былайгъа келип, чыныгъып, спорт бла кюрешип, миллетибизни андан да иги, андан да сыйлы этерикди. Бюгюннге дери да ал сафда атлап келген миллетибиз мындан ары жигитликни, жигерликни юлгюсюн бек кёп кёргюзтюрюкдю. Алайды да, ма быллай къууанчладан Аллах айырмасын. Учкулан эли республиканы эм ариу табийгъаты болгъан жерлени биринде орналгъанды. Минги тауну этегинде сейирлик чегетлени арасында Учкулан суу бла Хурзук суу бир-бирине къошулуп, Къобан къурагъан жерде рахатланып жашайдыла учкуланчыла. Алгъын заманла бла тенглешдирсек, бюгюнлюкде жашау хайт деп аллына силкиннгенди. Анга шагъатлыкъ этген затла хар атламда дегенча кёребиз. Жангы школла, жарыкълыкъ юйле, сабий садла, дагъыда адамны жашауна керекли кёп зат ишленеди. Бюгюн ачыла тургъан спорт къала да аланы бириди. Къарачайны эски эллеринде ФОП-ну ачылыуу миллетибизни кёчгюнчюлюкден ата журтуна къайтханына аталгъан эди. Къууанч байрамгъа Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Борисбийни жашы Рашид, Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы Бердиланы Исмаил хаджи, район башчыла, жамагъат-политика къуллукъчула, къонакъла, элчиле келген эдиле. Жыйылгъанланы алларында республиканы башчысы Темрезланы Рашид сёлешди, учкуланчылагъа кёп жылы сёз да айтып, алгъышлады. Я очень рад сегодня присутствовать на этом мероприятии. Мы несколько лет назад здесь ходили со Спартаком Асхановичем, выбирали место, где мы построим. Ну, чуть затянули, но самое главное, построили. И это, конечно, учреждение спорта, физкультурно-оздоровительный комплекс, конечно же, внесёт такую новую лепту, жизнь в развитие не только аула Учкулан, но и всего Карачаевского района, ну и этого ущелья, и это и Хурзук, и Хурзук, конечно же. Вот, ну и мы постоянно обсуждаем со Спартаком Асхатовичем, это действительно одно из самых уникальных наших мест, это ущелье, которое мы и будем продолжать развивать, это и продолжение капитального ремонта дороги, и внутрипоселковые дороги. Конечно, много ещё у нас вопросов и в целом по району, но уверен, что мы вместе с главой администрации района, с его командой, вместе, в первую очередь, с жителями района обязательно все поставленные задачи выполним. Я хочу поблагодарить нашего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, правительство Российской Федерации за ту поддержку в развитии спорта. В данном случае мы с вами присутствуем на открытии спортивного здания. Да и вообще в целом по всем отраслям экономики, по развитию социальной сферы, коммунальной сферы, дорожного строительства, образовательной. Эта работа, конечно, будет продолжена. Андан сора республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи да бу жумушха бек къууаннганын айтды, алгъышлады. Къууанчны этген Къарачай районуну къуллукъчулары байрамгъа деменгили хазырланнгандыла. Арт жыллада ишленнген, этилген затланы юсюнден кинону уллу экранда кёргюзтдюле. Къарачай районда аллай тюрлениуле уа кёпден кёп бола барадыла. Районну башчысы Къушетердиланы Спартак иш сынамы болгъан адам. Элчилеге не керек болгъанын ангылап, не жаны бла да аланы жашауда Культура бёлюмлерини тамадасы Элчиланы Зухра да коллективи бла кёп керекли жумушха къарап, бек жарыкълы этеди. Залны ортасында 10 метр узунлугъу болгъан ийнеле бла къол бла жюнден этилген Эресейни эмда Къарачай-Черкес Республиканы байракълары мекямны ичин андан да ариу эте, тагъыла эди. Республиканы башчысы аланы къатларына барып, къолу бла тийип кёрюп, сейирсинди. Республикабызны тамадасы келип, миллетибизни да къууандырып, миллетибизни да разы этип кетди. Болгъан элде да бек кёп иги зат этиледи, миллетибизни къууандырады. Ёсюп келген сабийлерибизге не тюрлю кюреширге да, юренирге да, окъургъа да мадарланы игиден иги этип баралла, сау болсунла. Биз, районну культура бёлюмю, къарыуубузгъа кёре, мадарыбызгъа кёре, этерге да, миллетни къууандырыргъа да кюрешебиз и кюреширикбиз. Спортха джораланыб ачылгъан мекямгъа элчиледен сора да къууаннганланы белгили джырчы, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Хубийланы Шамил да. Мадина, билесиз да, ма миллетибизни тамырлары ма бу Къарачай ёзендеди да, барысы да. Къайдам, ол спорт джаны бла да, культура джаны бла да. Аллах айтмасын, ма былайда къуруса, миллетибизде да къурурчады ма алайды да. Ол чот, энди къалай болса да, ол батыр уланларыбыз урушну заманында спорт джаны бла да, зат, ма ёзенден чыгъыб бара эдиле да. Бюгюн кюнде кертиси да ма былай амалсыз болуб тура эди да, ма былай, орусча айтсакъ, современный спортивный комплекс ачылгъаны. Къайдам, къуру тутуш тюл, башха ол спорт джаны бла. Ма бюгюн кюнде, хо, не тюрлюсю да Эресейибизде ол соревнованияла, турнирле бара эсе, ма барысы да ма бу спорт комплекси ичинде кюреширча, ма ол адет, ол мадар барды бизде. Аллах айтыб, миллетибиз, биринчи тусала да, ол джаш заманчыгъыбызда да къайры бара эдик, чалкъыгъа бара эдик да, ол керек болгъан, энди таулада джашагъан, ол равнинада тургъанча тюлдю да, къайдам, кюч да керекди, малгъа да къараргъа, таулагъа да джюрюрге, уугъа да барыргъа. Ол себебли миллетибизни къарыуу кёбдю да, Аллаху Тагъала энди айтыб, ма былай спорт джаны бла да, къайдам, республика соревнования болсун, Эресей соревнования. Алайсыз да джашларыбыз кёбдю, атыбызны айтдыргъан, миллетибизни да, республиканы. Но Аллах айтыб, андан да кёб боллугъуна чыртдан да мен уже сагъыш этмейме, аллай боллукъду да. Аллаху Тагъала ма хар элибизде да, Аллах айтыб, ма быллай мекямла ачылыб барырча, спорт джаны бла, культура джаны бла, образование джаны бла, ма алай барыб турурча, Аллаху Тагъала ма ол насыб берсин. Кимден да бек спортшколну ачылгъанына тренерле къууана болур. Ол бу кюнню талай джылны сакълагъанды. Ары дери сабийле тар тыгъырыкъчыкълада кюреширге керек болгъанлары ючюн уллу джетишимле кёргюзталмай эдик. Энди уа, Аллах айтса, ишибиз онгуна болур, дейди. Биз бу мекямны эртдеден бери сакълап тура эдик. Республикабызны башчысы сёз берип кетгенинден сора биз ышанып сакълап тургъан эдик да, сёзюне толу болду, ишинден къууансын. Альхамдулиллях. Бизни молодёжубуз 6 джылдан 18 джылгъа дери былайгъа кюн сайын келип, кюрешип тургъан джашчыкъларыбыз барла. Андан уллула да келелле. Ала кюн сайын келмейле, бош заманлары болса, ала да келип, кюрешип кетелле былайда. Биз бек уллу къууанабыз бу зат ачылгъанына. Ма былай тюн ётсе, хар адам да сейирсинип кетеди. Къалай иги болду Уллу Къарачайда, бу юч элни ортасында бу иги затны ишленнгени деп. Бу сагъатда сабийле, джаш тёлю бу телефонла, ол, бу, ну, керексиз затла бла кёп кюрешип къоялла. А бу ачылгъанлы бери сабийле бу юч элден да ма былайын толтуруп туралла. Юч эл да былайгъа джюрюйдю. 50-ге джууукъ, 50 сабий дерчады. Джюрюйдюле былайгъа, къууанадыла. Сёзлери алайды. Аллах айтса, чемпионла болургъа былайда, дуния чемпионуна дери барырсакъ деп туралла, олимпияны чемпионлары болурсакъ деп туралла. Биз да энди къолубуздан келгенин кюреширикбиз. Учкуланда сабий садны коллективи да спорт комплексни ачылгъаныны ёсюп келген джаш тёлюге магъанасы уллу, ол ёзеннге амалсыз керек болгъанын чертдиле. Биз, сабий садда ишлегенле, барыбыз да бек уллу къууандыкъ, бек уллу бюсюреу этдик. Ата джуртуна келип, Рашид былайда бу затны салып, ёсюп келген балачыкъланы спорт бла заниматься этерге ишлетгенине бек бюсюреу этебиз. Бек сау болсун, кёп джашасын, Аллах ёмюрюн узакъ этсин. Ким да болсун, ким да болсун, ёзенни унутмасын. Барыбыз да ёзенден чыкъгъанбыз. Барыбыз да бу ёзенни къызларыбыз, джашларыбыз, къартларыбызгъа да Аллах саулукъ берсин. Анга да Аллах толу муратларына джетдирсин. Энтда да ишленсинле бизде быллай затла деп тилейбиз. Бизни бюгюн бек уллу къууанч кюнюбюздю. Бюгюн республикабызны тамадасы да келип, районубузну тамадалары да келип, бек уллу бюсюреу этебиз барысына да. Бу проектни салып, аллындан ишлеп башлагъан джашха бек уллу сау болугъуз деп айтабыз. Аллах насып берсин, кюч-къарыу берсин, ишлеринден къууансынла, юйлеринде къууанчладан сора ала башха зат сынамасынла. Быллай кюнлерибиз бу къарачай миллетни, Учкулан элни, бу Къарачай джуртну, я Аллах, кёп болсун. Бизни джашларыбыз да, бу атла бла келген джашларыбызгъа да Аллах кюч-къарыу берсин. Джыл сайын ма быллай атла чапдыргъан праздникле, къайдам, къууанчларыбызны арты юзюлмесин, кёп болсун. Амин Аллах. Амин Аллах. Ингирде ма былай тюносакъ, бир да бек къууанып озабыз. Сабий болгъан ма былайгъа очередь бла, даже сыйынмайын, очередьлени сакълайла деселе, бир Аллах, башыбыз кёкге джетед. Бизде быллай зат болмагъан эди. Эртделеде фабрикала баш болуп, барыбыз джюрюп ишлеген этейик. Энтда да Аллахдан тилейбиз, ма аллай затла ачылып, ма бу ёсюп келген миллет кёчюп бармайын, ма былайда джашаргъа Аллах да ол насыпны этсин. Сау болсунла, ма бу затны этгенле да, кёп джашасынла. Амин Аллах. Къызла, сизге да Аллах муратларыгъызны берсин. Былай къууанчларыгъыз кёп болсун. Байрамларыбыз. Ёмюрюнгю узакъ этсин, хаман бизге келиучю бол. Джамагъат политика къуллукъчу, Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешини Къарачай районда тамадасы, Мара ассоциацияны башчысы Къочхарланы Сейитбийни джашы Джашарбек да республикабыз иги джанына тюрленнгенине къууаннганын билдирди. Къарачай миллетибизни байрам бла алгъышлады. Ма бусагъатда кёп зат ишленеди. Больницала, школла, садикле, спорт комплексле. Быланы талай джыл мындан алгъа сагъыш этип да, термилип джашай. А бюгюн хар кюн сайын бир дегенча, аллай бир къууанч халда ачылып, иги затла болуп баралла. Элледе фельдшерский пунктла къаллай магъаналы затды. Къайдам, автобусла болсун школлагъа, медицинагъа джангы немеле берселе, машинала, аланы барын да кёргюз деген кёреди, бюсюреу да этеди, сау бол да дейди ма бу затны этген, къурагъан адамлагъа барына да. А бюгюн ма къаллай иги ишди, къаллай бир сабий орамдан, тютюнден, наркотикден, аман затладан келип, былайда кесчиклерин ариу джюрютюрге юреннген этерикдиле. Джыгъышхан этерикле, баш этерикле. Ол уллу дараджады миллетибизге. Аллай затла бла тюзелликди миллетибиз. Миллетлени ичинде, ансы бизни миллетибиз артха къалгъан деп айтмайма. Джокъду бир хатасы. Барады хар затда аллына. Къалгъанлагъа кёре, хар джерде да алайды, алай болса да, кърал башчы да тюрлендирип келеди иги джанына хар затны. Республиканы башчысы да анга айтхан бла джюрюп, ма бу затла бола тургъан затлары экисини кючюдюле. Сора быллай затла боллугъу энтда кёпдюле, аллындады. Аны бла мен ма бу затны иги, онглу затха санайма. Я Аллах, ма былайда хар зат да ариу халда келип, уллу джерни, дуния тутушуулада болуп, дуния соревнованияла болуп, ол затха биз да шагъат болурча ол насыпны Аллах берсин. Огъур бла деп киреме мен ма бери. Бюгюн Къарачай ёзен учкуланчыладан сора да саулай миллетибиз къууанады ма быллай аламат иш этилгенине. Бу ишни ызы къалын болсун. Аллах бизни миллетибизге тынчлыкъ, рахатлыкъ, мамырлыкъ берсин. Къобан сууну бойнунда, Минги тауну къойнунда минг-минг джылланы рахатлыкъгъа бёлюне джашайыкъ. Хурметли джамагъат, бюгюн энтда да бир къууанч хапар. Филология илмуланы доктору, Эресейде естествоведениени академияны члени, Къарачай-Черкес Республиканы илмуланы махтаулу къуллукъчусу, Россия Федерацияны журналистлерини союзуну члени, Къарачай-Черкес гуманитар тинтиу институтда тилле бла кюрешген бёлюмню тамадасы Эркенланы Пахаратны къызы Фатиманы китабыны презентациясы болады. Ол кёп китап да джазгъан, миллетге кёп игилик да этгенди. Ма бюгюн джамагъат политика къуллукъчула, кърал тамадала, джууугъу, тенги, таныгъаны, шоху келип, аны алгъышлайдыла. Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген ара библиотеканы ичи адамдан толуду. Эркгелланы Пахаратны къызы Фатиманы алгъышларгъа, аны илму ишлерине багъа берирге республиканы интеллигенциясы, джамагъат-политика къуллукъчула, джазыучула, поэтле, джырчыла, илму-тинтиу институтну къуллукъчулары, тенглери, библиотекада ишлегенле, журналистле, дагъыда башхала келген эдиле. Сахнагъа чыгъып сёлешгенле Фатиманы илмуда джетишимлерини, ол джазгъан китапланы къарачай миллетге уллу магъанасы болгъаныны, аны адамлыкъ шартларыны юсюнден айтдыла. Сен 100 джылда туугъан бир адамса. Ол да бизге насып болуп туугъанса. Бизни ёрге чыгъалмайын тургъан тилибизни космосха чыгъаргъанса. Аллах сеннге ыразы болсун. Биз барыбыз да ыразыбыз. Энди, хо дей эсегиз, мынга бир джырчыкъ джырлайым да къояйым. Джыр джырланса, адамны джюреги кётюрюледи, саулугъу ёрге ёседи. Аягъымда уа чорукъла, тешмей джатама ямандан. Бир уллу айып алып къалгъанма юйюбюзге келген къонакъдан. Къонагъыбызны сюйгенме, бир уллу айып алгъанма. Алиеми уа лап ашырып, ызындан къарап къалгъанма. Хурметли Фатима Пахаратовна, ингирги кёкде биринчи джаннган джарыкъ джулдузгъа ушайса. Юйде, эшикде, тенглеринги ичинде нюрюнгю чача джашайса. Ма былай къууанч кюнюнг бла алгъышлай, болгъан игиликни теджейме. Аллах дунияда бютеу насыпны сизге берсин деп излейме. Фатима илму ишле бла кюрешгенли 35, «Крупные учёные России» деген атны джюрютгенли 20 джыл болады. Къарачай тил сакъланыр ючюн кючюн-къарыуун аямай кюрешеди. 10 илму китап, 300-ден артыкъ статья джазгъанды. Адабиятха, зоономиягъа, поэзиягъа, фольклоргъа уллу эс бёлгени бла къалмай, сабийлеге хапарла джазады. Бу затланы барын да этип, миллетибизни атын да айтдырып, тукъумубузну атын да чертип, айтдырып, ма алай къууандырып джашайса, Фатима. Джырчы Исмайылны туудугъун да ёсдюресе, племяннигибизни. Аллах кюч-къарыу берсин. Ма ол джашынгы къууанчын сынап, туудукъларын эркелете, терен къартлыкъгъа дери джашаргъа Аллах насып берсин. Къарачай-Черкес Республиканы джамагъат-политика джумушларына да тири къошулады Фатима. Эресейни, СНГ-ны илму-тинтиу институтларында конференциялагъа чакъырылгъанлай, алада илму ишлерине уллу багъа бергенлей турадыла. Къарачай миллетни эски тили, терен тамыры болгъаны себепли, кёп биз билмеген, унутулуп баргъан сёзле барды. Фатима къарачай-малкъар тилни бош тинтген бла къалмай, эллеге айланып, къартладан тас бола, унутула баргъан сёзлени джыйып, аланы сюзюп, китапха алай салады. Ахыр китапларында «Къарачай-малкъар зоономия» дегенде, миллетибиз кёчгюнчюлюкде кёрген азабын эмда ата джуртларына къайталмай къалгъанлагъа атагъанды. Аланы ичинде Фатиманы кесини анасы бла атасы да болгъандыла. «Къанатлы дуния» деген китабында уа сюргюнде ёлген 22 минг сабийни къанатлары сынып, учалмай къалгъан къанатлыла бла тенглешдирип, алагъа атап джазгъанды. 500 къанатлыны атын къарачай-малкъар, орус, ингилиз тилледе табып, нарт сёзле, фразеологияла эмда 40 тюрк тил бла тенглешдирип джазгъанды. Рецензия Москва шахардан берилгенди. Бютеу чыгъаргъан китапларымы, статьяларымы, назмуларымы, джырларымы барын да выставка этип, ма былайда биринчи Салых Юсуповичге бу библиотеканы культурный центр аралыкъ этгенди, культура джаны бла, анга разылыгъымы билдиреме. Къарачай атны сау санларын барын къарачайча, орусча, къарачай ийнекни, къарачай атны, къарачай эчкини, къойну барын джыйып чыгъаргъанма. Ол мени доктор диссертациям. Ары дери да Сегиз монографиям, тёрт монографиям типографияда турады. 300-ден артыкъ статьям барды. Ма былайда базылгъан выставканы кесигиз кёресиз. Этген къыйынымы, этген ишлерими къарачай миллетни къайтып орун алгъанына атагъанма. Энди бир миллет да бизни миллет кёрген къыйынлыкъны кёрмесин. Анала, атала сабийлерин тас этип ашдан, къазауатда аталары, жашлары тургъанлай, ол артыкълыкъланы киши да сынамасын. Алай а биз тас болгъан тилибизни бютеу да къайтаралмай эсек да, тапханыбызны къайтаргъан да этип, тилибизде сёлешип, жерибизде жашап, динибизде тюз сабийле ёсдюрюрге бизге аллай кюнню Аллах берсин. Республикада, аны тышында да белгили алим къызыбызны алгъышларгъа талай жырчы да келген эдиле. Ала да ариу ауазла бла байрамны андан да жарыкъ этдиле. Море вернулось говором чаек, песней прибоя рассвет пробудив, сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. Жыйылгъан жамагъат Къарачайны керти кёлю бла сюйген, аны жакълагъан къызына кёп ариу сёз айтдыла. Саулукъ-эсенлик тежедиле. Эркенланы Фатиманы халкъына этген жумушун кёрюп, республика башчыла да экинчи кюн чакъырып, Къарачай-Черкес Республиканы парламентини тамадасы Александр Иванов парламентни баш махтау къагъытын берип, мындан ары да уллу жетишимле тежеди. Биз да Фатимагъа саулукъ, узакъ ёмюр, ишинде жетишимле тежейбиз. Хурметли жамагъат, «Эртден ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзню бошай, барыгъызгъа да саулукъ, эсенлик, байлыкъ тежейбиз. 3 май къарачай миллетни жангырыу кюню ётдю. Аны бла да, келе тургъан 9 май Хорланыбызны кюню бла да алгъышлайма. Аллай къыйынлыкъланы энди бир миллет да сынамасын. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.